Horasma hubani nasyam haganupan bapa inang rosi hasoman nama poso ijape nasyam marianan. Bani panorang on riap mahita manjalo hata ninai bata. Tapi paima ijalo hita hata ninai bata on pasada hita mauhurta martonggo mahita. Ham nai bata nami na marhabangsa ina goriatas. Rodo hanami sihol manjalo hatamu panorang on. Ase hamma na mangajari hanami ase totap marianan hatamu ibagas goluh nami on. Jalo hamma tonggo nami on ibagas Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ambilan bata sadarion aima humbani Lukas bindu tolu ayat sada daskubani onom. Parambilanon ni si Johannes Pandidi. Pasapuluh 5 tahun kon dop manrajai Kesar Tiberias sanggah si Pontius Latus manggomgomi Judea, sanggah si Herodes manrajai i Galilea, si Filipus saninani ai i Iturea apa Tarakonitis, si Lusanias inagori Abilene. Sanggah hasitua malimon ni si Hannas apa si Kayapas, Roma hatani naibata hubani si Johannes, anak ni si Sakaria ihalimisan. Jadi lahoma ia husap nagori na bani bah Jordan. Anjaha ia bilankon ma ambilan hamubahon niuhur. Laho pasasap kon dosa. Songo na tarsurat ibagas buku panjahayon ni Nabi Jesayas. Sorani namar dilo-dilo ihalimisan. Pasirsir madalan bani Tuhan in. Pitorma bahen sidalanani. Maningon tambuson do sagala habungon, anjaha parondohon sagala dolok apa butu-butu. Maningon papitoron do namareluk-eluk, anjaha pados-doson do dalan namarholbung-holbung. Anjaha idahon ni sagala jolma mahaluahon nahumbani naibata. Amen aima dasni. Bapa inang hita haganupan na manangar ambilan sadarion. Cerita pasal parambilanon ni si Johannes Pandidi on ituliskon bani tolu kitab. Bani Mateus, bani bindu tolu, Markus, bani bindu sada, anjaha Lukas, bani bindu tolu on. Tetapi humbani tolu kitab on, bani Lukas on ma cerita on itulis lebih komplit, pakon lebih detail. Pasal horja parambilanon ni si Johannes Pandidi on. Lukas manuratkon goran-goran ni pemimpin panorang ai. Nalang adong isuratkon bani Matius pakon Markus. Mulai pemimpin politik, raja, rosi, dasubani pemimpin agama. Kaisar Tiberias, Pontius Latus, Raja Herodes, Filipus, pakon pemimpin agama, malim, Hannas pakon Kayafas, bani panorang ijia. Ahadu tujuan ni Lukas manuratkon goran-goran ni pemimpin bani panorang ai. Masih bani Lukas isuratkon ai, tapi bani Matius pakon Markus lang isuratkon pasal ai. Adong dua alasan ni. Naparlobi Lukas ai ma ahli sejarah. Halani ai ia sihol pabotohkon hubani halak na persaya, sonai huma hubani halak na manjalo surat ni panorang ijia,
sonahado situasi politik, sosial, agama, sanggah Johannes Pandidi marambilan pasal parrohni Mesias panorang ijia. Janah napaduahon na lebih bagas sa sitong ni Johannes atap si Lukas na manurat kon goran-goran ni pemimpin ay sihol pataridah kon hubani halak na persaya bahwa pemimpin panorang ijia, baik pemimpin politik sonai age pemimpin agama, seng adong benasitong ilobe-lobe ni naibata. Pemimpin ay gagal pataridahkon keadilan pakon habonaron itongah-tongah ni masyarakat. Pemimpin agama gagal pataridahkon damai pakon malas niuhur itongah-tongah ni kuria. Halani buedo pemimpin-pemimpin ay pitah mamikirkon dirini sendiri. Pemimpin ay bahat do lang marmoral, jatuh bani keserakahan, korupsi, pakon buwe dosa-dosa nalegan nalang marhabiaron hubani naibata. Janay bani ujung ni buwe ma jolma umat nakaho bani panorang ay ibagas dosa-dosa ni sidia. Jadi sanggah aima, sanggah situasi sonaima, roh mahata ni naibatahu bani Johannes ihalimisan. Hatani naibata lang roh rumah panumbahon i Jerusalem. Atap ibagas istana ni raja. Mase halani ianan ay dom magagal pataridahkon misi ni naibata. Pakon holong ni naibata hubani dunia on. Halani aima naibata sendiri ma naroh mambere raja hubani dunia on. Aima laho paluahkon jolma namar sitaronon. Paluahkon jolma nagolap ibagas dosani. Aido ase hun halimisan ma iutus naibata si Johannes laho patorsahon bangsa Israel. Memang sadokah on opung ni bangsa Israel dom mananda halimisan hinan. Sanggah sedia ibagas pardalanan huntano masir hukanaan. Halimisan ay ianan nakoring gersang. Tapi ianan ay bodo ipake naibata membentuk haporsayaw ni bangsa Israel. Ase rohma Johannes sun halimisan ay husap naguri na adong i daerah bah Jordan mangambilan kon hamubahon niuhur, mangambilan kon pertobatan. Bangsa Israel maningon do manadikon dosa-dosani, pakon segala hajahatan ni, anjahamar balik ma hubani Tuhan naibata. Bani ayat walu itegas kondo ijai, maningon marbuah do, tandani sedia bertobat. Lang adong alasan ni sedia na makatahon pabuah anak ni si Abraham do sedia. Tetapi maningon marubah dosa dia. Ase manjalo hasasapan ni dosa sedia humbani Tuhan naibata. On ma barita, on ma isi ni ambilan Johannes. Hubani haganupan halak Israel. Nama nangar ia, panorang ia. Halanyai hubata haganupan bapa pakon inang. Johannes Pandidi on usihdo songon utusan ni sada raja. Paima sahalak raja roh hubani sada huta. Iutus do juak-juak ni maning tingkon mambaritahon huhuta ay.
Ase sirsirma sedia mangalo-alo raja na sihol rohai. Janah pasirsir hondalan. Bani na mangalo-alo raja na roh itongah-tongah ni huta sidea panorang ijia. Yohanes Pandidi mengutip ambilan ni si Jesayas bani padan na basaya. Nini, tambuson sagala habungon, parondohon sagala dolok, papitoron na marilukelu, pados-doson dalan na hulbung. Bani konteks Jesaya hataon hinan, sihol patugahkon pembebasan ni naibata, hubani bangsa Israel, sanggah terbuang, sangga iparjabolon, itanoh bangsa Babel hinan. Ijaima roh naibata, marhite kuasa pakon gogohni, paluahkon sedia. Janah bani konteks Lukas on hataon aima patugahkon parohni Mesias Yesus Kristus laho paluahkon sagala jolma humbani dosa-dosa pakon hagolapon. Ase sirsirma sagala jolma in marhamu bahon niuhur. Janah manadikon hajahatonni. Lang adong be alasan ni jolma in marsidalian. Lang boydong be balos ni jolma in nalegan-legan. Tapi maningon marubah ma iya. Maningon martobat mahaganub jolma in humbani dalani. Roh ma iya hubani Yesus Kristus. Halani lang adong dalan haluahon na itanohon. Sobali ibagas Yesus Kristus. Halanyay hubata haganupan bapa pakon inang. Tutu ambilan sadarion lang pitah paingatkon bangsa Jahudi. Tapi dihut doho mahita kuria bani panorang on bahwa ipatugah doho bata pasal paroni Yesus ibagas minggu Advent on. Salah sada isi ni tugah-tugah on paingatkon hubata. Ase sirsir mahite hita pasirsir hondalan. Laho mangalo-alo Yesus ay. Ase sirsir mahomahita marhamu bahon niuhur. Bertobat. Manadikon sagala uhur subil, uhur haut, hajahaton, pakon dom-dom na ibagas uhur taon. Ahape sadokah on naman langlangi hita pajupa pakon Yesus Kristus. Ase sirsir mahita manadikon haganupan ay. Lang adong gunani hitaon mangajamkon haganupan in. Halani hamateon do ujung ni ang golang rab pakon Yesus Kristus in. Paubahamma uhurmu inang. Paubahamma uhurmu bapa. Porsaya sirahanan bani Yesus Kristus. Halani bani ayat parpudi ambilan taon ipatugah do. Bahwa idahon ni jolma indo haluahon. Artinion sihol patugahon. Bahwa haluahon ay seng pitah ipasirsir bani halak Jahudi. Tapi hubani haganup jolma na adong itanoh on. Ijape ia marianan. Bani halak nasirsir laho paubahkon paruhuroni. Nasirsir paubahkon parlahoni. Aido hubani do namangida haluahon ni naibatain. Ibagas napay may mahon naibatain. Sirsir mahita menghasilkan buah-buah ni pertobaton. Buah-buah aima na ibagi hita hubani hasomanta. Na iberekon hita hubani hasomanta. Sebagai tanda hita na domma sirsir mangalwalo paroh ni Yesus in. Halanyay bapa inang, paborsi hamma uhurmu. Paubah kamma parlahomu. Alo-alo hita ma Jesusin. Ase totap marianan Jesusin.
ibagas uhurta. Amen. Tuhan nai batama nama masu-masu hita haganupan.